Było to dwa dni przed Wilijōm. Staro, prziszołech z roboty, staro pado: „Tu mosz nec pijōndze i idziesz do Rybnego, kupisz karpie na świynta”. Jo godōm: „To jak już ida po te karpie na te świynta, niy? To dej jeszcze pijōndze, co gorzoła kupia, niy?” Ôna pado: „Niy, tyn rok sōm świynta bez gorzoły”. Jo godōm: „To po karpie niy ida”. A staro pado: „To niy bydzie świōnt”. Niy? Jo godōm: „To niy, to niy, jo musza mieć gorzoła”. Godōm: „Zresztōm wiysz co, dej te pijōndze, ta siatka, jo prziniesa te karpie”. A jo tak wziōn jeszcze klucze z piwnicy, poszołech po sikierka, jo godōm: „Zrobiymy inaczyj. Jo sie sōm wyrōmbia tyn lōd, rybōw sie nachytōm, byda mioł za darmo, a za te pijōndze, co sōm na ryby, to sie kupia gorzoła”. Niy? I rōmbia tyn lōd, niy? A tu naroz słysza z wiyrchu taki ôpatrznościowy głos i mi tam godo: „Ty, tu niy ma rybōw”. A mie ze strachu ta sikierka zaroz z rynki wyleciała. Rozglōndōm sie tak na wiyrch, patrza, nikogo niy widza. Jo godōm: „Niy, jo musza mieć te ryby za darmo”. Rōmbia dalij, niy? Rōmbia, rōmbia, a tu zaś: „Ty, wiela razy ci mōm godać, tu niy ma rybōw”. Ta sikierka mi drzis zaś wyleciała, niy? Zaś patrza, no niy ma nikogo. Jo godōm: „Niy, musza mieć te ryby za darmo”. Rōmbia dalij. A tu z tego wiyrchu zaś: „Wiela razy ci mōm godać, że tu niy ma rybōw”. A jo już w tym strachu, jo godōm, musza sie ôdezwać, niy? Godōm: „A fto do mie godo?” „No to jo, kerownik lodowiska”. Jak my sōmy już przi zimie, niy, to idōm dwa biołe niedźwiedzie na Saharze. Niy, ciepło jak pierōn. I jedyn niedźwiedź bioły do drugigo pado: „Ty, suchej no, powiydz ino mi jedna rzecz, boś ty je starszy, mōndrzejszy trocha niż jo. Ty, czymu sam je tak dużo piosku?” Ôn pado: „Jo wiym, bo sam je bardzo śliski lōd”. Ôżarty prziszoł do knajpy i pado: „Barman, seta piwo”. Z kapsy, z butonierki wyciōngnōł mysz, za ôgōn postawiōł tam na tym kōntuarze, jeszcze wyciōngnōł, pado: „I do tyj myszy naparstek”. I sie tak czynstujōm, niy? Seta piwo i naparstek, seta piwo i naparstek. Naroz barman patrzi, a tyn, co z tōm myszōm prziszoł, już je nawalōny, bo już mo, nos mo już w kuflu, niy? I jeszcze pado: „Ty, barman, jeszcze seta piwo i do tyj myszy naparstek”. A barman pado: „Kōniec picio, dość, możesz już sie dojść, przidź jutro, jutro sie zaś napijesz”. „Co? Niy dość, niy?” Pado: „Niy, bo mosz dość, chopie, ty mi z tych słodōw mi zleci, że sie połōmiesz, ta mysz zabijesz, niy?” Pado: „Kurwa, niy dość, niy? No niy dōm ci gorzoły, bo mosz dość, niy bydziesz już piōł, niy?” A ôn pado: „Wiysz co? Za to, że mie niy chcesz już nalŏć, niy? To wiysz, co mi możesz zrobić? Ty mie możesz ugryźć w rzić”. A ta mysz łeb dźwigo z tego kōntuaru, pado: „A waż kod mie”.